Arrête de faire des pancakes raplapla et secs. J'ai trouvé l'ingrédient magique pour qu'ils soient ultra moelleux sans ajouter une seule goutte de beurre. Le secret, c'est le skyr. Ça remplace les matières grasses, ça booste les protéines et ça donne une texture juste incroyable. C'est mon astuce pour un petit déj qui tient au corps sans être lourd. On mélange 160 g de skyr avec 2 œufs, un peu de sirop d'érable, la farine et la levure. Regarde-moi ces bulles à la cuisson, c'est le signe qu'ils vont être parfaits. C'est aérien, c'est sain et ça ne fait que 61 calories par pancake, bien entendu sans le sirop d'érable rajouté par-dessus. Mais voilà, abonne-toi pour plus de pépites et dis-moi, tu mets quoi sur des pancakes toi?